Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Владимир Иванов. Салам, Владимир Александрович. Салам, Чӑваш наци телевиденийӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫитес шӑматкун саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионтан тата ют ҫӗршывран пурӗ 400 яхӑн ҫын ҫитмелле. Хатӗрленӳ ӗҫӗ мӗнле пырать? Хатӗрленӳ ӗҫӗ ӗнтӗ халь кӑна тапранман вӑл, тахҫантанпах пырать. Ҫур ҫул та кашни кун чупаҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ наци конгресӗн хастарӗсем. Халь вӗҫленсе пырать, ну вӗҫленсе пырать тени вӑл пӗрре пӗлтермест, чарӑнатпӑр тесе кайран тепре вӗҫлеме пуҫласси кӑна. Чӑваш наци конгресӗ вӑл паян пур та ыран ҫук япала ан пултӑр. Мӗн пулни ӗнер, паян та пултӑр, ыран та пултӑр, хӑйӗн ӗҫне туса пытӑр. Аслӑ пухура мӗнле ыйтусем пӑхса тухӗҫ? Ун пек чухне ыйтусем каллех паллӑ ӗнтӗ вӗсем пурте пӗтӗмлетмелле те мӗнле ӗҫленине. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн президенчӗ, Чӑваш наци хастарӗсем регионти хамӑр республикӑри вӗсен ӗҫне хак памалла та кайран малалла мӗнле пурӑнмалла, ҫавӑн пек ӗнтӗ мӗн ҫинчен ӗмӗтленетпӗр, ҫавсем пирки сӑмах пулмалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тата Чӑваш наци конгресӗн президентне суйлаҫҫӗ-ха вӗт-ха. Тата ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Ну, вӑл каламасӑрах паллӑ. Ыйтӑвӗсем вӗсем ӑна хӑшӗсем айтӑр-айтӑр ҫапла тесе ӗнтӗ кашни кун лару ирттереҫҫӗ. Ҫапла пултӑр. Халӑх пухӑнать, зал мӗнле калать, ҫапла пулать вӑл. Залтан килет. Делегатсем унта виҫҫӗр ытла терӗмӗр вӗт. Делегатсем мӗн калаҫҫӗ, вӗсем йӗрке тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн тӗллевӗсем мӗнлерех пулмалла тесе шутлатӑр? Тӗллевӗсем каламасӑрах паллӑ, хӑшӗсем кунӗн-ҫӗрӗн устав ҫырмалла теҫҫӗ. Пирӗн шухӑшсем ун пек мар ӗнтӗ, устава ӑна пӗре ҫырнӑ, ӑна куҫ хупса пӗлетпӗр. Кашни ҫын, Чӑваш наци конгресӗпе туслӑ ҫын, пӗлмелле, мӗн ҫырнан та уставра чӑвашлӑха упрамалла. А мӗне пӗлтерет вӑл чӑвашлӑха упрамалли тени? Кашни утӑмра, енчен те Владимир Александрович Ивановран ыйтсан тусан, эп учитель пулнӑ май ҫавӑнпа калап ӗнтӗ, тӗслӗхсемпе ҫирӗплетмелле, сӑмахсемпе ла-ла-ла, ле-ле-ле туп-тулли, анчах та кӑштах та пулин тӗслӗхсем ҫинчен калама юрать пулсан, ирӗк парӑр мана каласа парам. Мӗншӗн тесессӗн ыттисен, кандидатсен, делегатсен калаҫма юрать, тумалла, килмелле, каймалла, пурнӑҫламалла. Манӑн юрамасть вӗсене калама ман кӑштах та пулин, пӗр тӗслӗх те пулин каласа памалла юрать пулсассӑн, калам вара. Юрать? Юрать. Калӑпӑр та Ленинградра Пискарева масарӗ пур. Унти хастарсем тапратнӑ 300 ҫынна халалласа, асӑнса пирӗн мрамор плити вырнаҫтармалла. Ӑнта ҫырса хумалла ирӗклӗхшӗн вилнӗ тӑвансенӗн юнӗ чӗлтӗрлӗ ҫеҫкеллӗ хӗрлӗ чечек пулӗ тесе хамӑр кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑмахӗсене. Анчах та бюрократи вӑл яланах тӳрех каламасть, тайта тӑвӑр, мӗншӗн кирлӗ, ма тумалла, кам тӑвать, мӗн тумалла. Хастарсем вырнаҫтараҫҫӗ ӑна, майлаштараҫ наци конгресӗпе пӗрле пире чӗнсе унта наци конгресӗнчен сӑмах парраҫ, калатпӑр чӑвашла, тӑватӑ ҫын калаҫнӑ пулсассӑн иккӗшӗ чӑвашла калаҫнӑ, чӑвашсем пухӑннӑ, унта ҫар, ҫар оркестрӗ, тинӗс ҫар оркестрӗ вылять чӑваш гимне ҫитет те пурнӑҫларӑмӑр. Пӗр пысӑк ӗҫ турӑмӑр халь. Унти чӑвашсен ӑҫталла утмалли, ӑҫта каймалли, ӑҫта ларса канмалли вырӑн пур. Пискарев умӗнне халӑх пӗлет, унта лекме ҫӑмӑл мар. Чӑвашсем ҫавӑнта лекме тивӗҫлӗ пулнӑ пулсан Чӑваш наци конгресӗ савӑнать. Е енчен пӗтӗм радио калать тӗнчипе Ефимов, Ефимов та пӗрремӗш Совет Союзӗн геройӗсенчен пӗри, чи аслӑ Совет Союзӗн геройӗ, 99 ҫула ҫитнӗ, Севастопольте бюст ларать, Симферопольте бюст ларать, Новороссийскра аэропланӗ, самолечӗ, истребитель штурмовикӗ ларать. Аҫта вӑл кунта Шупашкарта? Ҫук ниҫта та Ефимов. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗ тӳрех калать, йӗр хӑвармалла, хӑй вӗреннӗ шкулӗ ҫине хӑма, хӑма мар ӗнтӗ, плита тейӗпӗр, хӑма тесен йывӑҫпа эпир тӳрех мӗн тӑватпӑр-ҫке ассоциаци пулать. Плита хатӗрлемелле те вырнаҫтармалла, кайнӑ, вырнаҫтарнӑ, никамран та ыйтса тӑман. Мӗнле укҫа пур-и, ҫук-и, ун пирки калаҫман. Хастарсем паллӑ. Унтан, калӑпӑр, ну, вӑрӑма вӑхӑт нумай паман-ҫке, ҫавӑнпа тӗслӗхсемпе. Мӗншӗн тесен учительшӗн пӗр тӗслӗх вӑл пин сӑмахран та хаклӑрах. Чӑваш наци конгресӗ вӑл Европа шайӗнчи организаци, орган тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та Европӑна тухмалла, каймалла, Германине илсе каймалла, Европа центрӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресӗн ӗҫ-хӗлне тиркекенсем сахал мар. Унӑн шайне ӗнтӗ ҫӗр тӗпне ҫитех антарса лартрӗҫ теме те юрать. Ҫавӑнпа та конгресӑн хисепне мӗнле ӳстермелле шутлатӑр? Эсӗр, эсӗр ун пеккисене ан тиркӗр. Тиркеме вӑл питӗ ҫӑмӑл тума. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑн чӑмӑртаннӑ чӑвашсем. Чӑваш наци конгресӗ 20 ҫул каялла пӗр пукан ҫинче пуҫларӗ хӑйӗн ӗҫне. Кайран пӳлӗм илчӗ, паян кермен туса лартрӗ. Чӑваш халӑх ҫурчӗ тесе, Чӑваш наци конгресӗ тесе туса лартнӑ ӗҫӗ пур. Чӑваш наци конгресӗ тесе чарӑну та пур. Ҫавӑн пек пӗчӗк-пӗчӗк тӗслӗхсем пулсан та чӑваш наци мухтав юррине, чӑваш халӑх республика юррине чӑвашла юрлама пуҫларӗ вӗт халь ирсерен. Ӗлӗк музыки кӑначчӗ. Ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем туса хурсассӑн эпир малалла ну, аталану пирки паянхи саманара калама йывӑр, анчах та упрама тӑрӑшмалла пурин те пӗрле пулса. Каларӑм-ҫке, ирӗклӗхшӗн вилнӗ тӑвансенӗн юнӗ тесе каларӑм-ҫке. Эпир ҫав ирӗклӗхе тухасси вӑл ӗмӗр-ӗмӗр ӗмӗтленмелле. Фратерните, эгалите, либерте тӗнче тӗслӗхӗ вӑл. Мӗншӗн тесен тӗнчере ирӗклӗхе тухнӑ нацисем пур. Пирӗн те вӑл ӗмӗте ҫухатмалла мар. Йывӑрлӑх пулсан та ҫан патнелле ҫывхарса-ҫывхарса пыма тӑрӑшсан питӗ аван пулнӑччӗ. Юлташсем нумай, тӑрӑшакансем нумай, халь кашни кун лару ирттереҫҫӗ. Пурте хӑйсем тем те пӗлетпӗр, так что кулянмалли ҫук, кулянмалли ҫук. Ан кулянӑр, пире калаҫҫӗ пулсассӑн пӗтсе пыракан наци темскер тесе унта ятарласа тӗнчере ҫавӑн пек. Ун пирки шутламалла та мар, савӑнса е конгрессра эс калан, мӑн пӗтнӗ антарса лартнӑ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. А мӗншӗн юрламалла мар, мӗншӗн ташламалла мар? Илер-ха наци конгресӗн янра юрӑ ҫӳрет чӑваш тӗнчи тӑрӑх. Вӑл пин ҫын пухать. Енчен те вунӑ концерт пачӗ пулсан, пӗтӗмпе чӑвашла иртет. Ма савӑнмалла мар? Священная война пулман пулсан, пулатчӗ-ши ҫӗнтерӳҫӗ? Ӑна та шута илмелле. Пире ӗмӗр-ӗмӗр юрӑ ҫӑлса пурӑннӑ. Алран кайми аки-сухи пире ҫӑлса хӑварнӑ. 4000 ҫул янрат теҫҫӗ те, янратӑр малалла та. Чӑваш чӗлхине, йӑли-йӗркине, культурине ӗнтӗ пурин те пирӗн пӗрле тӑрӑшса упраса хӑварма тӑрӑшмалла ӗнтӗ ҫын пек. Пулас ӑрусем валли упрамалла. Иксӗмӗр кунта ла-ла-ла леле тесе калаҫса ларма пултаратпӑр, анчах та чӑваш чӗлхи культура журналистики факультетне хупаканӗсем ыттисем-ҫке, ҫав пур пирӗн. Пирӗнтен килет пулсан эпир факультетне ӳстерсе янӑ пулӑттӑмӑр. Ҫавӑнпа мӗншӗн тесен эпир чӑвашсем, аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем чӑвашсем хушшинче сахал процентпа илсен ыттисемпе танлаштарсан. Ҫавӑнпа эпир сивлетпӗр, ҫыратпӑр, кунӗ-ҫӗрӗн калаҫатпӑр. Вӑн астӑватӑн пуль, пӗре мӗне патшалӑх канашне кайса пирӗн хисеплӗ президентӑмӑр конгресӑн мӗнле кӗрлеттерчӗ, варлаттарчӗ, пӗтӗм тӗнче ура ҫине тӑнӑ. Экстремизм, темскер, национализм тесе кӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫук, вӑл патриотизм. Пурин те ҫавӑн пек пулсан ҫитетпӗр, хамӑр тӗллеве пурнӑҫлама ҫывхарӑпӑр идеала. Аслӑ пуху ӗнтӗ тивӗҫлӗ йышӑнусем тӑвасса эпир шанатпӑр. Тавах сире, Владимир Александрович, пирӗн пата килнӗшӗн, калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Хӑвӑра тав. Шанӑҫ, шанӑҫ пурри пирӗн телей. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.